you? Doctor, why dread already damage Rumal Jetami? Afan Somali kana wallale. Afan Somali guyana sarani. Video jeduna ergi jedeni. Afan Somali afan Oromo beitu. Somali miti amari fine be kalichi tubbate kalichi kun. Dialog. Su bahilmun ya yom aslan yanin qal inna Doctor Abiy lek ejras birati jechu bahilmun munamin jechu segale akantane tubbate kalichi kuni. Why did I want to mal jetta? Mali Oromo badi qaba jira kan. Akamitti. Akamitti ngari. Akamale Somali tana ashqabatani beita. Okay. Ashqabatani Kadiri matarakatani Didadawa yesabab sablamota no jirani Dagabu ura no UNESCO galmaya jirani Ila no Egaherum tena dagatte ka abba ke dagatte Duftale nulaldu Wai. Gize mekan dufa doctor. Dufe bar. Yo Dimati injurtu male. Nazila mana abba barre wa harka qabatani fa dufani Buna dhugu oso dhufun tahin buna qabatani dhufan Mane styling jijjirame jira. Eka styling jijjirame akkasi bar Waxay sumaanatti ni dureen bar miskiin awar kuman qabu akkumatti balbal ja'a dhufa ganaa danfiseen dhufa. Leelaa tukkusaati. Rakkoon hin jiru danfiseen dhufaayyee. Soddaan nagaa qabani Nagaa qaba wallahi alhamdulillah maltaan jetteeti. Nagaa qaban. Akkami waan ergattan fiduun kaan ere jechuun ummata komenteetti gaafadhunaan jedhe Ay. ganaa kennesh እንዴት ነህ ዶክተር አስሊ? አማን ነው አልহামዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። እንዴት ነህ? ሰላም ነህ? ቲሸርት ያቀናማ ቆረጠት አብዲ ዌልካም ቲሸርቲን ብራንድ ደሆም ባይዘዊ ሙሽራን እንክጅብ ዶን ክጅቢን አንቺ ሐራም ኖ እንክጅብኔ ኦኬ ስፓይደርማን ቲሸርት ጀደማ ቲሸርት ያቲ ፈቲፍ አኑ ፈኔ ወላ ደኺያ ስራ ቦጄ ይፋይቹላ ማለት ማቃ ገባበት ቲሸርቲን አኑ ፈዲ ስፓይደርማንን አከበራ ያባ Def. Akkam jirta? Bareeda. Keeti mogi. I don't know. Akkam nagaa? Akkam jirta? Maati galchi. Egaheerum teena dagatte ka abbaa kee dagatte. Dhuftelee nu laaltu. Akkami waan ergattan fiduun kaan ere jechuun ummata komenteetti gaafadhunaan jedhe Ay. ganaa Gana. dhiira moo durba isin eeyna jedhaa jira jechuun warra biraa biroo faamiliitti komentii barreessaa jira warra isin saalfattu Ma guyyuma rabbi jeeshaalla. duratti Waan rabbi nu kanne kaa. soddaan dhufuu danda'aniire Way doctor. jechuun gaafadhu waan nyaanyaa waan komenteetti barreessatti gaafatan gaafii deebira jira Inshallah rabbi.